ini banyaknya minta foto loh. Banyaknya minta foto. Untuk Riswanda, anaknya Bos Demar gitu. Anaknya Bos Demar. Antri foto. Mulai di setting gitu. Oh, lur, antri lur, kita ada foto lur. Antri yang mau foto. Ini mau dibuat latihan loh ya, gladi bersih untuk Riswanda. Latihan loh ya. Jadi kita lanjut untuk bunyinya nanti loh ya. Oh, penontonnya full loh, belum bunyi, penontonnya sudah full. Fans dari Riswanda tak cemar. Yo, from Ipan Pusitu and 69 Project.
Oh, kilur ini mau. Ayo wes. Gak dibersih untuk penyewaan lur ngobrol. Mengger. Radiator King of Malang. This is Riswanda Production. When you need that, I'll provide that. You will always have it. I'll be on that, keep it intact. When you need that, Riswanda, the Radiator King of Malang. This is Riswanda.